Halo, kucing Indonesia. Kenapa kamu menangis? Bukankah kamu seharusnya bahagia? Indonesia akan merayakan hari kemerdekaannya. Iya, aku bahagia, tapi juga sedih. Kenapa kamu sedih? Bukankah ini hari yang sangat istimewa? Aku memang bahagia karena Indonesia merdeka, tapi aku sedih karena aku menjadi anggota pengibar bendera. Bukankah itu sebuah kehormatan besar? Kamu seharusnya bangga. Aku memang bangga menjadi pengibar bendera, tapi bagaimana aku bisa bahagia jika aku harus membuka hijabku? Di Indonesia yang sudah merdeka, masih ada orang yang berpikiran tertutup dengan mengatur bagaimana orang harus berpakaian. Sangat beda dengan negara kamu, kucing Palestina. Meski negara kamu masih terjajah, kucing-kucing di Palestina dengan gagah berani membela tanah airnya hingga tetes darah terakhir. Kamu benar. Semoga di hari kemerdekaan Indonesia yang ke-79 ini sudah tidak ada lagi orang yang berpikiran sempit seperti itu. Kita harus terus memperjuangkan kebebasan dan menghargai perbedaan. Teman-teman, jangan lupa klik like, share, komen, dan subscribe channel ini ya.